Salut, hei si mer erëm, Sicona Kids, eis nei Säit fir mat Kanner raus an d'Natur ze goen. Mir si jo zwar alleguer doheem, mee rausgoe kënne mer nach an haut wëll ech iech eppes weisen. Kommt mol mat! Hei si mer bei deem schéine Weier, deen dëse Wanter vun eiser Aarbechterekipp ganz nei gemaach gouf. Viru puer Deeg hunn ech hei eng Mamm mat hirem Kand begéint, déi sot, dass se zwéi Fräschen openee sëtze gesinn huet. Kanner, wësst der wat dat bedeit? Da misst geschwënn och Fräschebruck hei sinn. Bis elo awer nach näischt ze gesinn. Jo, mam Fräschebruck war fir haut wuel nach näischt. Do musse mer eis nach e bësse gedëllegen. An e puer Woche, wann et esouwäit ass, huele mir iech mat bei de Weier. Mir ginn dëmpelen a weisen iech, wéi aus Fräschebruck Krauzekäpp ginn an schlussendlech kleng Fräschen. Bis dohinner ass et nach e bëssen. E Méinde geet et lass. Sicona Kids, eis nei Säit. Mir huelen iech mat eraus. Nächst Woch Thema Ouschteren. Bis dohinner, ciao!